Hu ua neeg ruam ces, hu ua Hmoob ces cov nyob rau Nyab Laj teb mas ruam tshaj plaws. Tos tseem muab dev tua noj mas ruam tshaj plaws. Nws nyeem tsis tau Hmoob lub neej ib qho luaj txoj plaub hau li. Cov ntsej muag ruam. Nej tus nom Nyab Laj ntawd kuv twb kom tuag lawm ne. Nej pom ob tug nom tswv Nyab Laj thiab Nplog tso coj los ua nom ntawd, kuv hais li cas tsis yuav lus. Kuv hais rau tswv ceem rog Yaj Sib Lwj, muab ob niag ntsej muag dev ntawd cab mus saib. Ua nws siav tu nrho. Nej cov no mas nyob tsis muaj qab hau dab tsi na. Nej puas to taub hais tias ib tug nom tus tswv es muaj suab muaj npe rau ntawm Hmoob? Yog thaum kuv nqis los kuv hais nws tsis yuav cuab pob ntseg, ua kom tuag mus xwb as, muaj dab tsi? Lub ntiaj teb no kuv lub na, tseem nkag hais dab tsi? Kuv ua tau teb chaws lawm, kuv yeej yuav coj Vaj Pov tawm los ntawm no sab sab xwb, koj tsis tas qw qw. Lub ntiaj teb no kuv niam kuv txiv ntiag tug, kuv qhia rau koj, koj tsis tas qw qw. Luag ua teb ua chaw mas luag siv huab hwj chim, pog thiab yawg lawv mas nrog dab phem neeg phem sib ntaus sib tua, tsis muaj hnub nres. Lub keeb no nej puas paub hais tias dab ntxwg nyoog dab nyav, txhua txhua yam dab swb tas lawm. Vim li cas kuv yuav tham cov lus no txawv luaj li? Rau qhov hais tias nej Hmoob no, qhov tiag tiag tseeb tseeb ntawm lub hauv paus nej yeej tsis paub hais tias Hmoob tua Hmoob tus neeg teev ntuj. Twb muaj lub ntxa faus kiag rau Xeev Khuam ne. Cov sawv rau Nyab Laj teb mas tuag ntau tus ne. Yog tim li cas nej ho yuav twv tsis tau tej no li? Sawv tsawg tus los koj niag ua tus paub paub li ntag. Neeg ruam mas nyob twj ywm os. Txog txij kuv tos tau Vaj Pov los lawm ces kuv hais rau koj hais tias kuv muab nej tua tau pov tseg li ntag hos. Yog nej tus twg tawm tsam Hmoob na, leej twg yog foob Hmoob na, nej txhob qw qw na. Ok, kuv tsis ntshaw cov neeg tsw lwj tsw qias li nej. Lub teb chaws kuv muaj lawm tiag tiag tsis dag li. Hais rau nej paub hais tias kuv zaum no ces txiav txim siab hais tias muab nej rho tawm, tsis yuav nej ib tug hlo li lawm. Qhov kuv nyob tsis tau mus hais tias lub teb chaws lub ntuj yuav kawg no, yog tim li cas? Qhov teeb meem no muaj kev tsov kev rog, pog thiab yawg lawv hais rau kuv hais tias kom kuv nyob twj ywm, lawv muab cov dab phem neeg phem no ntsawg kom du lug rau. Hais li no rau kuv ces kuv tias zoo kawg, yuav li no xwb. Peb ua kam teb kev chaw no mas tsis zoo tham ntau ntau os. Tam sim no cov neeg tawm tsam kuv, cov neeg saib tsis taus kuv, qhov ncauj twb zij ne, nws twb pluag twb kus tas ne, nyob Nplog teb mus nyob rau Thaib teb, nyob rau ub rau no, tam sim no muaj teeb meem tas los mas. Nyob Amelikas teb no muaj teeb meem tas los mas. Koj mus tawm tsam hauv sav mas koj yuav tov tuag, koj xav tuag los. Yog kuv los kuv ua tsis tau, kuv hais npaum no, nej foom kuv npaum no thiab nej txawj neeb do dig, txawj tej niag kev cai khawv koob niag do dig ntawd, niag mab sua cov ntawd, ntxwg nyoog cov xwb, nej ua kom kuv tuag, ua tas zaj tas zog los kuv tsis tuag ne. Nej paub lawm? Cov niag ntsej muag Hmoob ruam, ntsej muag Hmoob koj huam, zaum no kuv txiav txim siab tsis yuav nej ib tug li lawm. Hais rau nej, kuv tsis ntshaw neeg muaj coob. Cov neeg uas nrog Vaj Pov ua tsov ua rog tuag tas ntawd kuv rov qab mus coj tau lawv los coob kawg kiag, kuv tsis ntshaw nej. Nej txhob ntshaw, txhob xav yuam kev. Kuv tsis ntshaw nej, kuv tsis yuav nej. Kuv yeej tsis coj nej mus li. Cov nyob pem tuam ceeb ntuj coj mus tas ntawd, pog thiab yawg lawv los lawv pheej muab qhov kev zoo no zais zais zais, lawv tos mus los lawv tsis ua kom tes ploj ntais mus thiab no na yog. Ces thiaj li muaj muaj teeb meem. Ib txhia neeg mas nej ua kev cai tas mas nej yuav mus nyob rau lub teb chaws ib sim neej tiag tiag. Mas kuv xav kom nej yoog kuv tiag tiag. Kuv no kuv twb yoog pog thiab yawg lawm ne. Nej ho tsis yoog kuv, nej hais tam sim ntawd nej tseem ua kom tam sim ntawd mas kuv xav tias nej phem txaus doo lawm tsis yuav nej lauj me nyuam. Tej zaum muaj ntau yim kuv tseem yuav tau muab lawv rho tawm pem rov qab los kuv yuav muab lawv coj mus hlawv es nej tus cev khauj khaum khau loo lub tsho nram no ces kuv tsis pub ploj. Tab sis nej cov nyiaj zoo li cas kuv muab thim rov qab rau nej kom tas. Kuv hais rau nej, nej txhob tu siab. Kuv txiav txim siab tsis yuav nej na, chim siab txaus txaus rau nej na. Muaj tiag tiag, qhov teeb meem tam sim no peb tseem muab ntiaj teb no tua pov tseg, koj puas to taub? Koj paub los? Hais yog koj tsis to taub li. Kev sib ntaus sib tua no tua tus hwj huaj tua tus hwj chim, tua cov dab phem neeg phem ntag no. Koj nco ntsoov os, txog txij zaj tawm yeej muaj cov lus tseeb li qhov kuv hais los mas. Txog txij zaj tawm es tus xob tsis tuag ces txhais tau tias peb sawv los mas ntsej muag qau tsw lwj, ntsej muag qias neeg. Koj tsis paub tej no los? Cas koj ho yuav nyob lub ntiaj teb no tab kaum me tub me nyuam lub neej ua tsi thiab? Thaum koj pom tej yam txawv txawv zoo no ces koj yuav tau mus tsa tes rau lub ntuj koj thiaj tsis tuag no lauj. Muaj tus tswv los lawm, zaum no tus tswv nyob qhov twg? Lub neej yuav pib tog twg tuaj? Noog tej no ces koj tsis noog na. Koj mus hais tej lus rhuav tshem kuv nkaus nkaus xwb. Lub ntiaj teb no kuv hais tias kom nej tuag mus kom tag nrho ces tuag nrog ntiaj teb mus ntag ho, tsis pub nyob li ntag ho. Nej twb hais kuv lus phem phem ne, nej twb hais lus phem phem rau kuv ne. Nej hais tias kuv vwm xwb. Tus neeg vwm mas yuav tsum yog hle ris hle tsho liab qab ploog li cov Amelikas tuaj tawm nyob rau ntau lub teb chaws na. Lawv coob coob, lawv caij bicycle, lawv caij lus thij na, caij nees zab na. Mas kom nej paub qhov no, luag li mas luag teev dab, dab no mas dab liab qab na, niam thiab txiv lawv yeej muab dab rau txim ces yeej tsis pub dab hnav ris li na. Ces dab mas nws muaj daim tawv coj los mus npog rau pim thiab qau xwb na. Ces cov neeg ntawd nws teev dab ntxwg nyoog kiag ntag. Mas kuv qhia nej os, cov lus no kuv hais mas nws tsis yog tawm kuv lub qhov ncauj no. Txiv yawg Tswv Tsheem Rog Yaj Sim Lwj ib txwm puag thaum ntuj tsis teb raug yeej tsis txawj ploj txawj tuag na. Kuv qhia li no rau nej.